Haut um zwielefte Sonndeg am Joreskrees, zugläich Nationalfeierdag, begréissen ech Iech aus dem Klouschter Peppeng. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et sangen d'Leit an der Klouschterkapell. Mir sangen lauter bekannte Saachen, sangt dir doheem och gutt fest mat. Organist ass de Charel Rosselet. Hie spillt als Entrée Variations sur Wilhelmus vum Jos Kinzé. Duerno sange mer O Mamm léif Mamm, Großer Gott, Magnificat 257, Sanctus an Agnus aus der éischter Choralmass Missa Mundi an zum Schluss Ons Heemecht. D'Uergel spillt als Sortie Preludium aus Prélude et Fugue in G Major vum Bach. D'Mass gëtt gehalen vum Här Leo Weber, Paschtouer an de Paren Diddeleng an Keeldall. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Den Här sief mat iech all. An och mat iech. Léif Frënn alleguerten, hei an der Kapell vum Peppenger Klouschter an dobausse verbonne mat eis iwwer d'Medien. Haut ass nationale Feierdag. D'Heemecht Lëtzebuerg feiert hiren Nationalfeierdag. Mir wëssen, Heemecht ass do, wou ee sech gebuerge fillt, wou ee gebraucht gëtt, wou oppen Diere sinn. a wou een zesumme Verantwortung dréit. Et ass do, wou och un déi Schwaach geduecht gëtt, wou Solidaritéit gelieft gëtt, wou een deem anere mat Respekt begéint an ee sech wäertschätzt. Do, wou eng Plaz ass, wou mer am Fridden zesumme liewen a wuesse kënnen. Heemecht ass awer och do, wou d'Schöpfung an d'Natur respektéiert ginn, an dobäi kënnt et op jiddwer eenzelne vun eis un. Jo, jiddereen ass wichteg. Jiddereen ass gefuerdert, fir sech fir Demokratie, Fräiheet a Mënscherechter anzesetzen. Mir all mussen eis fir eis Wäerter, eis Fräiheet an eis Demokratie astoen. Da feiere mer alleguerten nationale Feierdag. Jo, mir sinn haut awer och versammelt, fir Christus ze begéinen. D'Wuert, dat eis erzielt gëtt, d'Zeechen, déi eis geschenkt sinn, bréngen hien, vläicht, hoffentlech, bei eis. Vläicht begéint hien eis mat engem Zousproch, vläicht mat Froen. An deemools huet hien d'Jünger gefrot, Firwat hutt dir esou Angscht? Hutt dir nach kee Glawen? Dach, mir si wéinst eisem Glawen hei an eiser Gemeinschaft versammelt, awer och mat eiser ganzer Liewenswierklechkeet, mat deem, wat gelongen ass, mat deem, wat mer a Fro stellen. Froe mer Christus elo ëm säin Erbaarmen. Här Jesus Christus, an deem wat eis bedréckt a belaascht, ruffe mir, Här, erbaarm dech eiser. Här, erbaarm dech eiser. Här Jesus Christus, mat deem wat eis gefaangen a gefesselt hält, ruffe mer, Christus, erbaarm dech eiser. Här Jesus Christus, mat deem wat eis trennt vun dir an ënnerenaner, ruffe mir zu dir, Här, erbaarm dech eiser. Den allmächtegen Härgott soll sech eiser erbaarmen, hie soll eis d'Sënde verzeien an eis an dat éiwegt Liewe féieren. Amen. Loosse mer bieden. Guter Gott, segne deinen Diener, unseren Großherzog Henri, in der Ausübung seines Amtes, damit er in Ehrfurcht vor dir und deinen Geboten für Freiheit, Ordnung und Wohlfahrt in unserem Volke wirke. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lesung aus dem Buch Hiob. Der Herr antwortete dem Hiob aus dem Wettersturm und sprach. Wer verschloss das Meer mit Toren, als schäumend es dem Mutterschoß entquoll, als Wolken ich zum Kleid ihm machte, ihm zur Windel dunklen Dunst, als ich ihm ausbrach meine Grenze, ihm Tor und Riegel setzte und sprach: Bis hierher darfst du und nicht weiter, hier muss sich legen deiner Wogen Stolz. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Deine Worte, Herr, sind Geist und Leben. Du hast Worte des ewigen Lebens. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. An jenem Tag, als es Abend geworden war, sagte Jesus zu seinen Jüngern: Wir wollen ans andere Ufer hinüberfahren. Sie schickten die Leute fort und fuhren mit ihm in dem Boot, in dem er saß, weg, und andere Boote begleiteten ihn. Plötzlich erhob sich ein heftiger Wirbelsturm und die Wellen schlugen in das Boot, so dass er sich mit Wasser zu füllen begann. Er aber lag hinten im Boot auf einem Kissen und schlief. Sie weckten ihn und riefen: Meister, kümmert es dich nicht, dass wir zugrunde gehen. Da stand er auf, drohte dem Wind und sagte zu dem See: Schweig, sei still. Und der Wind legte sich und es trat völlige Stille ein. Er sagte zu ihnen: Warum habt ihr solche Angst? Habt ihr noch keinen Glauben? Da ergriff sie große Furcht und sie sagten zueinander: Wer ist denn dieser, dass ihm sogar der Wind und das Meer gehorchen? Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Léif Schwësteren a Bridder, eng Visittekäertchen ass eng nëtzlech Saach. Mir erënneren äis méi liicht drun, wiem mer begéint sinn. Wat giff de Jesus wuel op seng Visittekaart schreiwen? Wanderpriedeger, Wonnertäter, Messias? Wien ass hien? Dës Fro stellt sech och um Enn vun der Erzielung vum Stuerm um Séi. Wien ass hien, datt him souguer Wand a Mier paréieren? Kënnt also net de Jesus op seng Visittekaart schreiwen, Bevollmächtegten vu Gott, Här iwwert de Kosmos, Meeschter iwwer d'Naturgewalten? Dës Zeen gëtt e wichtegen Ënnerscheed tëscht de Jünger an dem Jesus ze erkennen. Se sëtzen zwar all am selwechte Boot, hir Lag gëtt awer ënnerschiddlech wouergeholl. D'Jünger zielen hir Iwwerliewenschancen an ennegen an der Panik. De Jesus weess ëm Gottes Bäistand a ka roueg schlofen. Et mécht en Ënnerscheed, wéi een eng an déi selwecht Lag aschätzt a beurteelt, eemol mat an eemol ouni Vertrauen an d'Muecht an an d'Virsuerg vu Gott. Wie gleeft, däerf d'Situatioun net nëmmen op Grond vun den humanen a materielle Ressourcë beurtelen. Hien däerf a soll esouguer mat der Muecht an dem Bäistand vu Gott rechnen a Gott eppes zoutrauen. Och fir d'Lëtzebuerger Gesellschaft, déi haut op Nationalfeierdag iwwer sech selwer reflektéiert, stellt d'Fro sech, wéi vill si bei hire Schwieregkeeten an all Zorte vun Uleies just op Innerweltleches setzt oder och déi reliéis Kräften an Offeren eescht hëlt, erunzitt an mobiliséiert. Am gläiche Boot an an deeër selwechter Situatioun huet de Jesus kee Grond zu Angscht a Panik gesinn. Hie setzt op dat, wat een nennt spirituell Kompetenz. Wann déi ee stäerkt, da kann doran e Schlëssel fir de Wee aus der Kris leien. Mat dem Glawe gesäit ee besser. Hei si mir als Kierch an eiser Gesellschaft gefuerdert. Ma och d'Gesellschaft eis vis-à-vis, ob se, jo oder neen, déi Kompetenz respektéiert, würdegt a mat an d'Boot hëlt. Wat kann de Jesus also nach op seng Visittekaart schreiwen? Esou eppes wéi Krisemanager duerch spirituell Kompetenz wier passend. Wien ass hien? De Jesus ass deen, deen eis dank eisem Glaf duerch d'Ofgrënn vum Liewe féiert. Well hie fir äis do ass, däerfe mer d'Angscht ofleeën an op Hëllef hoffen. Och als Land sollte mer net zécken, déi reliéis Energien unzezapen, anzebauen a si jiddefalls net an den Eck drécken, isoléieren oder eliminéieren. Gehéieren si dach zum Spektrum vun der Zivilgesellschaft derzou. Zwou Angaben op der Visittekaart vum Jesus dierften deemno op kee Fall feelen, Jesus, Heiland an Erléiser. Wou ass Gott, léif Frënn, wa mer en am meeschte brauchen? Wou bleift seng Hëllef, wa mer dreeën ënnerzegoen? Dës brennend Fro steet leschtlech hannert dem Evangelium vum Stuerm um Séi. D'Jünger sinn dem Tornado an den Tsunami-Wellen hëlleflos ausgeliwwert, am Boot klëmmt d'Waasser, se sinn an Doudesgefor. An de Jesus, deen huet sech et op engem Coussin gemittlech gemaach a schléift déif a fest. Meeschter, mécht dat dann näischt aus, datt mir hei zu Gronn ginn? Mat dësem Reproche maachen se hie waakreg. Jesus, ass dat dir egal, wa mir leiden an d'Waasser äis bis zum Hals steet? Firwat gräifs du net an? Mir sinn dach déijéineg, déi dir nofollegen an déi sech denger Saach mat Haut an Hoer verschriwwen hunn. Wat hëlleft et, dech am Boot ze hunn, wann s de schléifs an näischt matkriss? Mir mierken näischt vun dengem Bäistand. Der wësst, léif Leit, dass dës Geschicht en Happy End huet. De Jesus weist, dass e vill méi ass wéi nëmmen e Meeschter an e Lehrer. Souguer Stuerm a Mier follegen him op d'Wuert. Hei kënnegt sech schonn un, de Jesus, deen als Operstanenen och d'Muecht vum Doud besiege wäert. Dëst sollt de Chrëschte Courage maachen, deemools deene jonke chrëschtleche Gemeinschaften, déi no senger Opersteeung entstane waren an heftege Géigewand erfuer hunn duerch Ausgrenzung, Mobbing, Konflikter a Verfolgung. Ob d'Erzielung vum Stëlle vum Stuerm um Séi hinne gehollef huet? Hu si gespuert, datt den operstanene Jesus bei hinnen am Boot souz? Wësse mir et? Dës Erzielung rifft eis jiddefalls op, Vertrauen ze hunn an e Gott, deen an de schwieregsten Zäiten an an de gréisste Krisen do ass an rett. Zënterhier hunn ëmmer erëm Mënschen sech an hirer Verzweiflung u Gott geriicht. Wéi vill Gelübde sinn zum Beispill am Zweete Weltkrich och heizulands gemat an erfëllt ginn? D'Stierm vum Liewen toben och haut nach onvermindert am private Liewen, an der Gesellschaft, an der Kierch, an Europa, op eisem gesamte bedrote Planéit. Krankheet, Krich, Aarmut, zerbriechend Solidaritéiten, esou vill Wellen briechen iwwert eis eran. Wie mag sech do net fillen wéi op der Titanic, modernt Symbol fir e sénkend Schëff? Léif Matchrëschten, D'Hoffnung op Jesus Christus, deen am Johannesevangelium d'Opersteeung an d'Liewe genannt gëtt, mécht eng nei Perspektiv fir d'Welt op. Et gëtt eng aner Realitéit, eng nei Schëpfung, déi och schonn am gebeitelten Hei an Elo dréit. Ënnergank, Doud a Leed hunn net dat lescht Wuert. Vertrauen op de Gott vum Liewen, dee méi grouss ass wéi all Chaos an Zerstéierung, wënschen ech äis op dësem Dag. Am Jesus huet den Herrgott sech ganz op eist mënschlecht Liewen ageloss. En huet et ausgelot, ganz u sech erukomme geloss, bis an déi déifste Fiberen vu senger Existenz, a richteg duerchexperimentéiert bis an déi hënnescht, däischterst Ecken, wou et heescht, Mënsch ze sinn. Et sollt een sech also net täuschen, am Jesus stécht Gott an eiser Haut. Do ass Gott an de Krise vu mengem Liewen. D'Äntwert op eis Ausgangsfro. D'Jünger missten dat eigentlecht Wonner erkennen a würdegen, d'Wierkmuecht vu Gott iwwer d'Muecht vum Béisen. Doru gleewe schenkt Rettung. Interessant ass och, wéi d'Jünger mat dëser Situatioun ëmginn. Matzen an der Kris bleiwen si héchst aktiv. Se leeën hir Hänn net an de Schouss oder ergi sech stëll an demüteg hirem Schicksal. Si erwächen de Jesus. An dat net ganz zaghaft oder delikat, mee zimmlech forsch an decidéiert, Här, si mer dir egal, kuck op eis Nout an hëllef eis! An hirem Biedele spigelt sech de Kreesch vum Vollek Gottes duerch all Zäiten erduerch. D'Evangelium vun haut encouragéiert äis, grad an der Katastroph, nieft eisem Asaz, d'Bezéiung zu Gott an zum Jesus net ofräissen ze loossen, mee him d'Stierm vun eiser Welt an eisem Liewen dohin ze halen an op säi rettend Agräifen ze hoffen. Här, stéi äis zur Säit, féier äis duerch d'Stierm vun der Zäit a weis eis an der Kris e Wee. Dir kennt de Sproch, Mir sëtzen all an engem Boot. Mengt, mer sinn an där selwechter Situatioun a sollte solidaresch sinn. Gemeinschaft, Zesummenhale mécht d'Liewe méi schéin a méi einfach wéi d'Isolatioun. Wat maacht Dir, wann Dir a Schwieregkeete gerot, e Stuerm eropzitt an et ëmmer méi schwéier gëtt? Gerot Dir och a Panik an Angscht? Rufft Der ëm Hëllef a sicht Iech eng Vertrauenspersoun? Wat hunn d'Jünger gemaach? Si waren an hirem Boot mam Jesus ënnerwee. An de Jesus léisst si spieren, Dir sidd mer net egal. Ech si mat iech, mat jidderengem eenzel. Ech këmmere mech ëm iech an ëm är Suergen, och dann, wann dir mengt, ech giff är Nout net erkennen a schlofen. Ech si voll fir iech do. Léif Bridder a Schwësteren, wa mir de Jesus an eist Boot huelen, wa mer him vertrauen an un hie gleewen, dann hu mer zwar keng Garantie dofir, dass et keng Stierm méi gëtt. Stierm gehéieren zum Liewen, privat a kollektiv, am Perséinleche wéi am Gesellschaftlechen. Mee mat him am Boot kréie mer e groussen innere Fridden. Da verwandelen Angscht a Panik sech a Rou a Geloossenheet. An da kann d'Schëff weiderfueren an eng gutt Zukunft. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden,. Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Herrgott, eist Liewen läit an denger Hand. Voll Vertrauen a staark am Glawe biede mir dofir. Fir all Chrëschten, déi aus dem Glawen eraus hiert Liewen an d'Liewe vun der Kierch erneiere wëllen, fir all, déi sech suergen ëm d'Zukunft vun der Kierch. Herrgott, héier eis. Fir all Mächteg a Politik a Wirtschaft, déi matenee schwätzen a sech fir méi eng friddlech Welt a méi eng gerecht Verdeelung vun de Gidder vun der Welt asëtzen. Herrgott, héier eis. Op eisem nationale Feierdag biede mir fir de Grand-Duc Henri a fir déi ganz groussherzoglech Famill. Mir biede fir déi Verantwortlech a Politik a Gesellschaft, datt hiert Wierken dozou bäidréit, Krisen an eiser Zäit ze léisen, fir datt all Mënschen a Fridden a Gerechtegkeet liewe kënnen. Härgott, héier eis. An dëser Mass wëlle mir besonnesch biede fir all Donateure vun dem Klouschter, fir all, déi äis ënnerstëtze fir d'Klouschter ze ënnerhalen a fir hir Familljen. Härgott, héier eis. A mir biede fir eis Verstuerwen, haut besonnesch fir Marie Schintgen-Hamen a fir d'Verstuerwe vun eise Wohltäter. Härgott, héier eis. Härgott, du hues all Muecht am Himmel an op der Äerd. Kuck op eis an hal deng mächteg Hand iwwer eis, fir datt mir ënnert dengem Schutz weider a Fräiheet an a Fridde liewe kënnen, a looss eis déi net vergiessen, deenen et net esou gutt geet wéi eis. Dat biede mir dech duerch Christus, eisen Här. Amen. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Allmächtiger, ewiger Gott, in deiner Hand sind die Herzen der Menschen und das Recht der Völker. Schau gnädig auf jene, die uns regieren. Lass auf der ganzen Welt Frieden und Sicherheit herrschen. Schenke den Völkern Glück und Gedeihen und gib, dass sich der Glaube überall frei entfalten kann. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und dich mit der ganzen Schöpfung zu loben. Denn du hast die Welt mit all ihren Kräften ins Dasein gerufen und sie dem Wechsel der Zeit unterworfen. Den Menschen aber hast du auf dein Bild hin geschaffen und ihm das Werk deiner Allmacht übergeben. Du hast ihn bestimmt, über die Erde zu herrschen, dir, seinem Herrn und Schöpfer, zu dienen und das Lob deiner großen Taten zu verkünden durch unseren Herrn Jesus Christus. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, an alles, wat s de geschafen hues, verkënnegt däi Luef. Allem, wat ass, schenks du Liewen a méchs et helleg duerch däi Son, eiser Här Jesus Christus, an duerch d'Wierke vum Hellege Geescht. Ëmmer erëm féiers du e Vollek zesummen, dat dir gehéiert, fir datt et iwwerall, vun Oste bis no Westen, dengem Numm en Affer duerbréngt, dat dir gefält. An duerfir biede mer dech, Här, kuck op dës Gowen, déi mer bruecht hunn, fir dir se ze weien. Maach se helleg duerch däi Geescht, looss se zum Läif an zum Blout gi vun dengem Son, eiser Här Jesus Christus, deen eis opgedroen huet, dëst Geheimnes ze feieren. Well an där Nuecht, wou hie verrode gouf, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, hie seet en Dankgebiet, hie brécht d'Brout, hie reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech a seet erëm en Dankgebiet. Hie reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blout, d'Blout vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. D'Geheimnes vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Herrgott, duerfir feiere mer d'Undenke vun dengem Son, mir verkënnege säi Leiden, duerch dat mer erléist sinn, mir bekennen d'Herrlechkeet vu sengem Operstoen a vu senger Himmelfaart, mir waarden drop, datt hien erëmkënnt um Enn vun der Welt. Esou brénge mir dëst leewegt an hellegt Affer duer, fir dech ze luewen an dir Merci ze soen. Kuck voller Léift op d'Affer vun denger Kierch, erkenn doran d'Affer vun dengem Jong, dat eis mat dir verséint huet, esou wéi et däi Wëlle war. Wa mer elo mat sengem Läif a mat sengem Blutt gestäerkt a mat sengem Geescht erfëllt ginn, da looss äis ee Läif an ee Geescht ginn a Christus. Hie soll eis selwer zu engem Affer maachen, dat dir fir ëmmer gehéiert, fir datt mer Undeel kréien un denger Ierfschaft mat allen, déi s du erwielt hues, mat der helleger Jongfra Maria, der Patréinesch vu Stad a Land, der Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen a Märtyrer a mat allen Hellegen, duerch deenen hiert Gebiet mir allzäit op deng Hëllef ziele kënnen. Mir bieden dech, Här, dëst Affer vun eiser Verséinung soll e Seege gi fir de Fridden a fir d'Heel vun der ganzer Welt. Behitt deng Kierch, déi nach ënnerwee ass, a maach se staark am Glauwen an an der Léift. Zesumme mat eisem Poopst Franziskus an eisem Bëschof Jean-Claude, sengem Weibëschof Leo, mat alle Bëschofen a Geeschtlechen a mam ganze Vollek, dat däint ass. Kuck op deng Familljen, déi s de hei zesummegeruff hues, a stéi hir bäi an allem, wat se um Häerz huet. An dengem Erbaarme, gudde Papp am Himmel, féier all deng Kanner, déi nach verspreet si, bei dir zesummen. Denk och un eis verstuerwe Bridder a Schwësteren an un all, déi an denger Gnod aus dëser Welt fortgaange sinn. An denger Guttheet huel si op an däi Räich, an do hoffe mer eis mat hinnen fir ëmmer un denger Herrlechkeet ze freeën, duerch eisen Här Jesus Christus, duerch deen s de der Welt all Guddes schenks. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. An iert mer zesummen d'helleg Kommioun empfänken, wëlle mer dann och elo an dat Gebiet astëmmen, dat de Jesus eis selwer och geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout, verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier äis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach äis fräi vum Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mer fräi bleiwe vun all Sënd an e festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Sou waarde mer voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus den Erléiser erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridde loossen ech iech, mäi Fridde ginn ech iech. Duerfir biede mer dech, kuck net op eis Sënden, mee op de Glawe vun denger Kierch, a gëff hir, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. An dem Herrgott säi Fridde sief mat iech alleguerchten. An och mat iech. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Selig, die zum Hochzeitsmahl des Lammes geladen sind. Loosse mer nach eng Kéier bieden. Allmächtiger Gott, du Lenker der Welt, deiner Macht ist alles unterworfen. Wir bitten dich für unsere Heimat, gib den Männern und Frauen, die im öffentlichen Leben Verantwortung tragen, Weisheit und Tatkraft. Gib allen Bürgern die rechte Gesinnung, lass Eintracht und Gerechtigkeit in unserem Lande herrschen und schenke uns alle Zeit Glück und Frieden. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden, Dank sei Gott dem Herrn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft am Klouschter zu Peppeng. Deen nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vun Éinen. Iech alleguerten nach e ganz schéinen Nationalfeierdag. An domat schalte mer zréck an den Studio.